El día de hoy tengo una caja de ventiladores de la marca Limbix y lo que voy a hacer es que los voy a armar. No vamos a perder tiempo explicándoles qué es lo que traen ni nada. Simplemente lo que vamos a ocupar es un cúter, una llave y unos desarmadores. El cúter, pues para abrir, para cortar los hinchos y abrir la caja. Esto es lo que nos incluye la caja. Como pueden observar, aquí tenemos dos aspas y pues el armado es para dos abanicos. Tenemos dos motores, tenemos dos de cada pieza. Vamos a proceder a armar. Para no perder tiempo, fuera de cámara separé los abanicos. Es lo que vamos a necesitar para armar pues este ventilador. Para empezar a armar, vamos a empezar con la base. Ocupamos la base y de ahí el poste. Para atornillarlos, pues vamos a ocupar los tornillos. Primero vamos a ubicar las tuerquitas estas. Chequen las tuercas y tienen que localizar el tornillo que va en la tuerca. Es milimétrico. El tornillo debe de ajustar en la tuerca. Este es el que vamos a utilizar para sujetar la base. Estos son los otros tornillos que vienen. Estos tornillos no le quedan. No son para eso. Una vez que tenemos separados los 4 tornillos y las 4 tuercas que vamos a ocupar, pues vamos a colocar el poste. Aquí tiene unos orificios en la base. Y en la parte de atrás viene como en hexagonal, que es donde va a estar la tuerca. Vamos a colocarlo. Debe de coincidir la base, deben de coincidir los agujeros. Ahora, una vez que lo colocamos, vamos a meter el tornillo. Y por la parte de abajo vamos a meter la tuerquita. Ay. Vamos a presentar la tuerca. Puedes colocar la tuerca primero, es mejor. Y aquí es donde nos vamos a apoyar con el desarmador. Para que no batalles, ya que la tuerca está más grande y no se queda detenida ahí en donde debe de ir. Por la parte de abajo vamos a colocar la tuerca y con el dedo la vamos a sostener. Yo aquí en mi caso estoy metiendo la mano en el medio del poste. Lo más complicado va a ser sujetar el primero. Es lo más difícil con lo que iban a batallar un poquito. Pero pues ya una vez colocado, los demás está más fácil. El siguiente, colocamos la tuerca con el dedo para que no se vaya a salir. Y ahora ponemos el tornillo. Deben de coincidir. Y lo vamos a apretar. Así vamos a hacer con los 4. Les aconsejo poner primero una esquina y luego la otra esquina. No pongan el de acá y el de acá. Váyanse primero por las esquinas y ya después ponen los demás. Voy a atornillar y ahorita seguimos con el otro paso. Ya que están todos los tornillos colocados, hay que ajustarlos bien. Esquineado. Que no queden sueltos para evitar vibraciones. El siguiente paso, ubicar esta pieza que es la que va a cubrir los tornillos. Para colocarla vamos a sujetar el poste del medio y vamos a empezar a darle vuelta, a aflojarlo para quitarlo. Porque estamos sujetando el poste de medios para que no se vaya a caer. Ya una vez que quitamos la pieza, solamente vamos a dejar caer esta base y volvemos a colocar esta pieza. Es de plástico. Se le da vuelta y se aprieta. Vamos a darle un poco más de margen. Apretamos bien. Ahí está. Este es para que cubra los tornillos. Hasta aquí terminamos con la base. Ahora vamos al armado del motor. Aquí tenemos el motor. Estos motores por lo general llegan bien maltratados. Llegan muy quebrados, llegan quebrados los plásticos, llegan quebrados de aquí. Este viene pues en buenas condiciones aparentemente. Antes de instalarlo hay que checar que funcione el motor. Yo ya lo había checado, yo ya lo probé, si prende. El siguiente paso es colocar el motor en la base, en la metálica. Para eso deben de cerciorarse de que este tornillo esté libre, tenga espacio aquí, que no esté salido, y si no, pues hay que aflojarlo. Con el mismo desarmador lo vamos a abrir, lo vamos a aflojar
que no quede metido para que pueda entrar. Ya que está en el sitio donde debe de ir, no se debe mirar por aquí por adentro. Si se mira, van a batallar, tienen que sacarlo. Quítenlo si quieren, pero pues no es necesario. Ahora vamos a colocar el motor. Solamente lo vamos a poner en el agujero que va aquí en el tubo. Que entre bien, porque si no se va a caer. Una vez que ya está bien colocado, lo atornillamos. Aquí sí hay que darle bien hasta donde tope el tornillo para que no se vaya a salir el motor. Y ahí quedó. En este caso, este va enganchado aquí. Tiene unas cuñitas aquí, hay que hacerlas coincidir con estos, con las pestañitas. Y ahí quedó. Así va quedando hasta ahorita el ventilador. Está prendido, lo vamos a dejar en 0. Ahora, el siguiente paso, colocar estas piezas. Este tiene una jaladera. Esta debe quedar en la parte superior. Esta es la que vamos a colocar primero, la que tiene el orificio. Para eso vamos a ubicar, aquí tiene 4 agujeros, igual que esta, tiene 4 agujeros. O sea, deben de coincidir. Aquí los tornillos son igual, son milimétricos, son los pequeñitos. Vamos a colocar el primero, parte superior. Ya que está presentado bien, pues hay que atornillar. Hasta listo, no lo aprieten. Que quede presentado nomás para que les dé chance de acomodar los demás tornillos. Si lo aprietan, pues no van a poderlos acomodar. Colocamos el segundo, que es el de abajo, y luego los de los lados. Falta uno nomás. Bien apretados para que no se vaya a caer con la vibración, pero no le den de más de que vayan a chingar el tornillo. Así va quedando nuestro ventilador. Siguiente paso, colocar las aspas. En este caso tenemos un protector, un plastiquito, vamos a quitarlo. Vamos a ver cómo viene aquí. Aquí viene una cuñita. Voy a acercarlos a abanico. Ahí está. Esta cuñita es la que va a sujetar el aspa para que no se vaya a salir. Ahora, en este caso, las aspas vienen ya colocadas bien. En otro caso vienen desatornilladas y hay que atornillarlas. Son por tornillo, estas no. Aquí igual, este ya trae el tornillo presentado. Hay otras que no. Si se dan cuenta, a ver si se alcanza a ver ahí, aquí sale un poquito el tornillo. Pues el tornillo, igual que ahorita que les comenté, no debe salir. Solamente hay que aflojarlo para que no se vea. Ahí está. Y alcance a entrar. En la muesca que está aquí debemos de colocar que quede el tornillo. El tornillo este debe de quedar en la muesca. Yo puse la muesca así y el tornillo lo vamos a colocar así. Ahora lo acomodamos. Ahí está, en cuanto llegue. Ahora vamos a apretar el tornillo. Vamos a dar vuelta para que llegue. Nos cercioramos de que no se salga. No, lo volvemos a meter y ahora sí lo vamos a apretar. Hay que apretarlo bien para que no se vaya a salir. Ahora sí, ¿se sale? No se sale, quedó bien. Hasta aquí llevamos el abanico. Ahora vamos a poner la tapadera. La tapadera, bueno, en este caso las cuñas están acá. Estas cuñitas que están aquí, esta, hay que abrirlas. Hay que abrirlas. Esa también. Acá. Y pues son todas. Deben estar abiertas. Ahora pues pues es más fácil. Las letras deben de quedar parejas. O si no, pues como la quieran acomodar, no pasa nada. Pero en la de acá, esta no se levanta. Aquí, abajo, no se levanta. Es la que la va a sujetar. Nomás la vamos a sujetar así. Y ahora sí, las pestañitas las bajamos.
cada una a su lugar. Ahí está. Ahí quedó. Así quedó el abanico ya completamente armado y listo para su uso. Se preguntarán por estas piezas, pues estas piezas también se le pueden colocar. Se las vamos a colocar para que vean cómo es que se colocan, por si lo ocupan. Pero más que nada esas son como una base. En caso de que no lo quieras así de pedestal, pues lo puedes hacer de mesa. Con esa pieza se hace el ventilador de mesa. Ya ven que este ventilador es 3 en 1, pues esta es una. La otra es que lo puedes hacer de mesa. Y la otra es que una vez que lo hagas de mesa, puedes colocar estos en la pared. Así como los tengo yo colocados allá. Ignoren mi pinito, todavía tengo el espíritu navideño. Así como lo tengo ahí, y ahí pueden colocar el abanico. Ahí yo lo tenía antes, pero lo quité y lo tengo acá. Bueno, ahora el siguiente paso les voy a mostrar cómo se arma esto. Vamos a iniciar con esta pieza. Vamos a ver cómo viene. Aquí están, sí, donde van los tornillos. Este tipo de gomitas que vienen incluidas van colocadas, si se dan cuenta, tiene la forma del tubo. Van colocadas así. Aquí tenemos unos tornillitos un poquito más largos. Cualquier cosita más largos, estos van colocados aquí. Aquí ya vienen perforados. Solamente los vamos a atornillar. Estos son para que se sostenga en el piso y para que no camine o en la mesa. Así es como quedarían ya colocados. Ahí están los dos, y en el otro pues igual, en los otros dos pequeñitos, ahí está ya colocado, y acá también van en el medio. Ahora el siguiente paso es armarlos. Para eso pues deben de colocar que queden así. Acuérdense que estas partes van hacia abajo y esta también, y ya trae los orificios. O sea, nomás lo van a presentar que queden bien los orificios, y debe quedar así. Así vendría quedando. Ahora hay que colocar los tornillos y lo ajustamos. Así quedó ya nuestra base. En este caso yo lo voy a dejar así armado porque este es un abanico de exhibición y es lo que estoy armando, un abanico de exhibición. Pero este no es necesario que lo pongan si solamente lo van a usar así como abanico de pedestal. Si lo van a usar de mesa, en vez de ponerle la base, van a poner esta base. Ahora aquí, para eso era la llave, porque como este viene aquí colocado, vamos a aflojarlos. Aflojamos la tuerca, esa tuerca que viene ahí. Hoy se cayó. Vamos a sacar ese tornillo. Estas bases que ya están aquí, en este caso ya vienen colocadas. Hay unas que no vienen colocadas, estas laminitas. Si no vienen colocadas, pues hay que ponerlas, deben de traerlas. Esta trae ahí trae una pestañita, aquí trae un orificio, y hay que colocarla nomás ahí y listo. Ahora vamos a meter esta pieza aquí. En caso, como les comento, si lo quieren usar como abanico de mesa, no van a colocar la base, van a colocar la base para la mesa. Metemos el tornillo por allá. Hay que meter primero la pieza esta. La había metido el tornillo sin colocar la base. Aquí solamente es cuestión de acomodar el tornillo bien. Y aquí ahora por el otro lado colocamos la base, ponemos la tuerca, le damos vuelta y listo. Ahora sí, para eso ocupan una llave de estas. Si no tienen una llave de estas, igual con una pinza, solamente para que la sujeten, y el desarmador por el otro lado. Como se les haga más fácil, apretar la tuerca o apretar el tornillo. Aquí pueden usar un dado, una pinza, una llave, cualquier cosa que quede aquí a la medida, solamente para apretarlo, o lo pueden apretar con el destornillador y solamente detener con una pinza la tuerca para que no se dé vuelta. Esto es más que nada para que no se dé vuelta la tuerca. Así quedó. Ahí está nuestro abanico completamente armado, un ventilador de la marca Limbix. Vamos a probarlo para que vean que sí funciona, que sí nos quedó bien armado. Ahí quedó. Vamos a prenderlo, la parte de atrás. Y ahí está, en modo giratorio. Hoy estaba pegando con el cable.
que está muy apenitas, no tengo espacio. Pero ahí quedó, miren. Ese es el nivel 1. En el nivel 2, en el nivel 3. En modo fijo. Es mucho aire. Vamos a ponerlo en el 1. Porque si echa mucho aire. Pues ahí quedó armado. El otro lo voy a armar pues ya fuera de cámara. Pero pues ahí está. Si tienen dudas de cómo se armaba, así se arma un abanico de pedestal. En el caso de que algunos comentan de que vibra mucho, la verdad es que esta marca de ventiladores o cualquier marca de este tipo de ventiladores, algunos salen que vibran mucho. Puede ser que porque no apretaron bien un tornillo, porque algún tornillo se les fue de paso y pues ya se dañó. Pero fuera de ahí, la mayoría funcionan muy bien. Si les pasa eso de que vibra, chequen su tornillería, chequen si está ajustado, vean cómo se armó el abanico este. Bueno, nos vemos en un siguiente video, espero que les sirva, bye.